Tere kõigile! Täna näitan sulle, kuidas võtta lõhet nahkmaha ja kuidas siis lõhet küpsetada pannil ja ahjus. Kui kaua seda täpselt teha, et see kõik õigesti ja hästi välja tuleks, et lõpptulemus oleks maitsev ja mahlane. Lõhet ma tegelikult eemaldan naha enne küpsetamist, sellepärast, et ma ei taha sellega hiljem süües tegeleda ja nahkama ei söö ja ma arvan, et võibolla nii mõnigi ei taha seda teha. Ma siis praen ära ja teise ma panen ahju. Ahju on mul 200 graadi peal, ilusti valmis ka, nii et ma hakkan siis kohe näitama, kuidas ma selle lõhe liha siit nahaküljest lahti saan. Ja kindel on mul käes sellepärast, et mul on näpud natukene katki ja toiduhügieen on mul säilinud kokana töötades, seega kummikinnas alati kätte, kui on midagi sisse lõigatud. Siit ma olen juba alguse natuke sisse teinud selle suurema tükiga ja mida ma siis teen? Ma olen sisse lõigan tehtud ja nüüd siit näpuga lihtsalt hästi kõvasti surun vastu lauda ja lükkan näpu lihtsalt edasi. Ja selline väikene kraks käib siit läbi, see siis näitab seda, et lõhe tuleb ilusti lahti, nagu te näete, ja siit jääb puhtalt kõik alles. Nii, ja siis siin võib rohkem näppe ka kasutada, kuigi mina teen seda jätkuvalt ühe sõrmega. Ja siis täpselt samamoodi lihtsalt lükkan käibide ettevaatlikult. Ja niimoodi ta ilusti tulebki lahti siit. Suurema tükiga võib seda täpselt samamoodi teha, kes näiteks sushit tahab teha, nii saab õudselt hästi teha, et kui sul on suurem fileemenju, siis saad kõik selle ühe korraga siit ja ilma vaevata lahti. Nii, viimane tükk veel ja nii, ongi lahti. Nii, nagu te näete, palju mul siin aega läks praegu, võibolla 10-15-20 sekundit on ju ja ongi näete siit. Ilusti lõhe nahk on ju ja siit lõhetükk siis on ju, ilusti tuli. Nii. Selle lõhetükki, nagu ma ütlesin, panen ma siis ahju. See lõhetükk kaalub umbes 220 grammi ja ta on täiesti tavaline paksus, et ei ole midagi suurt, midagi väikest. Ma panen selle 200 graadi juures 10 minutiks ahju ja sellest piisab see, kui see on normaalne tükk, kes tahab natukene tooremat lõhet, võib muidugi natukene vähem jätta. Ja kes tahab natukene rohkem läbi küpsenud, siis umbes 12 minutit. Aga mina panen 10 minutiks ja siis vaatan kohe, kuidas see täpselt seal küpseb. Teise tüki, mida ma teen, on see, et ma panen panni peale. Pann on mul siin ilusti juba soe. Võiks olla natuke üle keskmise kuumus, sellepärast, et lõhet ma väga käsutada ei taha, sellepärast, et jällegi toitainete sisaldus küpsetades peaksin maksimaalselt säilima. Paneme siis selle ettevaatliku panni peale. Nii. Ja lisame kuumust. Et vaikselt, kui ta niimoodi särisem hakkab, siis sa tead kohe täpselt, et mis punktis siis lõhe nagu küpsem hakkab. Üks asja, mis ma tahaksin lõhe küpsetamise juures öelda, on see, et kui te näete sellist valget vahtusid külje pealt, siis on juba lõhe väga lähedal sellele, et ta on valmis. Ja ma arvan, et üks 2 minutit veel sellisel tasasel tulel, circa 75% kuumust. Nii, ja nüüd ongi lõhed valmis. 10 minutit küpsemist on toimunud. See on siis seda, et 10 minutit panni ja 10 minutit ahjust. Pean ka selle ahjulõhe kiiresti välja võtma, sest see on ilusti valmis. Ja nagu te siit näete, millest ma rääkisin, see vaht siin külje peal, see on ilusti välja tulnud. See annab seda, et see lõhe on valmis. Nüüd siis tõstan kaldrikule kuuma plaadi pealt kiiresti ümber selle, ette toimuks üle küpsemist, sest ma arvan, et lõhen on ikka kõige parem maitse siis, kui ta on täiesti mahlane veel. Ja samamoodi tõstan kiiresti pannid ka selle väikse tükki ära. Ja nüüd, kui see natuke jahtub, siis toimub tegelikult selline protsess nagu järel küpsemine. Teeme nüüd siis mõlemad tükid katki ka. Ja tegelikult, kui lõhen katki teha, siis see järel küpsemine peaks tegelikult ära lõppema. Ja siis võib seda tegelikult sööma hakata, kui oodata nüüd kuskil 2 minutit. Nii. Ja nagu siit näha on, tõstame siit ilusti ülesse. Näete, selline mõnus mahlane lõhe. Ei ole ta toores ega midagi. Ja teeme ahjulõhega täpselt samamoodi. Teeme siit lahti. Ja täpselt samamoodi mõnus mahlane lõhe. Teeme siis kiire kokku võtta. Pannil umbes 70%-lise kuumusega, 10 minutit, mõlema poolt täiesti tavaline lõhetükk ja sama lugu ahjus 200 graadi
ja pange siis õhuringluse peale, mitte grillirežiimi peale ja samamoodi 10 minutit ja valmista ongi. Nüüd ta veel natuke seisab, panen seal salatid ja maitsevained juurde ja siis selleks hetkeks on see lõhe ideaalne. Head kokkumist! Ciao!